Evet arkadaşlar, bugün size sadece bilgi amaçlı bir video göstereceğiz. Videomuzun konusu camlardan veya kapıdan gelen ıslık sesi nasıl kesilir? Böyle bir durum varsa ne yapmamız gerekir? Onu anlatacağım. Benimkinde de böyle bir ses oluştu. 2013 model. 6-7 sene sonra bir ıslık sesi gelmeye başladı. Contalara baktığımızda contaların herhangi bir şeysi yoktu. Öyle bir çürümüş, kopmuş bir tarafı olmamasına rağmen ses gelmeye başladı. Sonra bunların işte yumuşayıp kapıdan herhalde aralık kalması nedeniyle ıslık geldiğine kanaat getirdik ve şu fitillerin içine inşaat dükkanlarında satılan su hortumlarından takmaya karar verdim. Şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle gördüğünüz gibi orta kanalına bu terazi hortumları falan deniyor. İnşaatçılar kullanıyor genelde. Bunu komple böyle bu fitili söküyorsunuz. Sökmesi takması kolay. Ondan sonra yere dümdüz serdikten sonra bunu ben şöyle geçirdim. İçinden bu kanalın içinden bir önce 2,5'luk elektrik kablosu geçirdim. Sonra bu hortumu kablonun ucuna bantladım ve kabloyu çekince hortum da yavaş yavaş içinden geçti. Hortum içinden geçirdikten sonra kesiyorsunuz ve böyle yerine aynı şekilde takıyorsunuz. Sadece sökerken bir bel koyun, işaret koyun nereden söktüğünüze. Ondan sonra takması kolay olsun. Bu şekilde yaptım ama bunu sıcak bir havada yapmaya gayret edin. Çünkü ben soğuk havada yapmıştım. O soğuk havada yaptığımdan dolayı, o sertlikten dolayı bu fitiller kapının şeklini tam almadığı için hemen kesmedi. Ama havalar biraz ısındıktan sonra şimdi hiç gram ses gelmiyor içeri. %100 kesin sonuç yani.